Assalamu alaikum viewers. Viewers, añára hoi fari de duniyair beggúnottu aré takotwar átiyar aijkal kintu añára nuclear hoiyére zani. Video nombor 3. Ei nuclear íba kintu bana baiyé de scientist Albert Einstein e. Bolke ei nuclear gua bana baiyé de Albert Einstein or ekkán letter or icára loiyóre. Second World War or age Germany r mazé ze uggúa Hitler asé, Hitler e Albert Einstein ore hoódde, tuáñra Germany r mazé beggúnottu aré takotwar, beggúnottu aré barik weapon ókkol bana cúru goró. E hotagán fúniyóre mottor Albert Einstein e báfilo de ki Hitler or báf bicí niracá. Zurul ei hátiyar iín loiyóre Hitler e e dec duniyair mazé beguná manúic ókkolóre maribólla bóliyóre, norom rakíbolla bóliyóre banaitó saádde. Toi Albert Einstein or matár mazé zettó hotá yían goillé, Albert Einstein e ekkán letter lekíyóre Amerikar ze uggúa e sulár mazé president accíl, íbaré re diyé. Toi tarfore Amerikar ze uggúa president accíl e sulár mazé Roosevelt, íbar átor mazé letter gán giyé. Bolke e letter gánor mazé arekkán hotá leikké de ki, tuáñrattú yó añár rai motafek eilla eilla boro boro project ókkolor uore ham gorón sa. Ziyánor zoriya Amerikar e president íbaye nizor decór bútore óde óde boro boro team ókkol toiyar goijjé nuclear weapon toiyar goríbolla bóliyóre. Ham goitté goitté saádde Jarmanor mazé Hitler e nuclear weapon toiyar gorí no fare, mogor Amerikar mazé kella nuclear weapon toiyar óigiyoi. Ze sulár mazé 1962 mazé Japanor uore Amerikaye duwá nuclear attack goijjé, Hiroshima adde Nagasaki, yíanottú zani faijjé. Tarfor añára buzí faillám de nuclear hoóde íbaye insánolla adde dec duniyailla ata hasór climate olla hoto boro luksán goré de yían. E hotagánor uore kissú elómdar maincé hoódde, kissú expert ókkolé opinion raise gorédde ki, toi tarfor Hitler e ziyán scientist Albert Einstein ore hoóil, duniyair beggúnottu aré most powerful weapon banaibólla, yían Albert Einstein or modotor zoriya Amerikaye banai failló de. Video nombor 2. Añára zodi history motafek zodi study gorí dóile, leila gorí dóile, Musolman elómor mazé, technology ókkolor mazé, science danir mazé bicí aguri accíl. Ze Musolmanor invention or zoriya Europe ókkol fissá ói gilgói, ze Musolmanor scientist or zoriya Europe ókkolottu elóm foribólla bóli Arobi decór mazé aá foittó. Mogor aijkal Musolman kiyólla fissá giyói yían añára sai. From 8 to 12 century, Musolmanor beggúnottu aré golden age accíl bóle. E sulár mazé honóggua European ottu zodi scientist or elóm fora foredde óile, zodi science danir uore research gora foredde óile, e manúic íbattú kintu Arobi elóm foron bicí dorhar accíl. Añára zodi iskulor mazé foridde óile, blood circulation nailaiyé de e scientist íbaré faide añára kintu Christian, yáni William Harvey, mogor íba William Harvey e nailaiyé de no. Yá uggwar 400 bosór age Musolman scientist e nailaiyé de blood circulation or formula. Añára zodi history r mazé zodi fissá 800 bosór foijjonto zai de óile, e blood circulation íbaré kintu Musolmane nailaiyé de. Zaré añára Ibne Nafis hoiyóre zani. Mogor añára ehón ki fúnir, íba nailaiyé de William Harvey, 400 bosór age. Mogor no, William Harvey r 400 bosór age kintu blood circulation nailaiyé de Ibne Nafis e. Bolke yían no, Ibne Nafis e blood circulation nailaiyé de Kuran nazil ónor 400 bosór fore. Yá 400 bosór fore blood circulation ore matta recover goijjé de manúic íba óilde William Harvey. Toi tuñí yíanor result ki dekór, Musolman eén expert óile, aijkal Musolman eén fissá kiyólla giyói de, yíanor uore ekkán reason asé. Musolman age Kuran Córiforé ze sulár mazé foittó, e sulár mazé maáni buzibólla cesta goittó. Mogor aijkal ziíne Musolmane Kuran Córif forér ítara kintu forát zargói de maáni buzibólla nosár, science loiyóre milaibólla nosár, yían loiyóre tará fissá bazi giyói. Bolke yían no, onorá dekíba de duniyair mazé beggúnottu aré forá za de kitab íba óilde Kuran. Íbaré na Musolmane, na Hinduye, na Sikh, na Isai, na Jus, na Yahudi, fottí koume foré de kitab íba óilde Kuran. Mogor fottí koume e kitab íbaré kintu maáni buziyóre foré, mogor añárar Musolmanottú becbák maincé Kuranoré foré de kintu maáni nobuziyóre. Tóile yían loiyóre e duniyair mazé ki óiye hoilé, tuñí kintu Kuran foriyóre sóab fán faiba de, mogor Kuranor bútore ze hodin discover-or hotá hoiyé, scientific hotá hoiyé, ze hodin production-or babote hotá hoiyé, ze hodin kanunor hotá hoiyé, íin kintu tuñí buzí nofaribá. Kiyá? Tui kintu Kuran foródde maáni kintu buzí nofaror. Toi é sulor mazé musúlman ókkol kiyólla kamiyab accíl dé, ítara kintu maáni buzíyoré yíanor risác motafik kintu sáinsdani risác goittó. Étolla bóli ítara jinís ókkol neelai faijjíl dé. Aijkal kintu añára neelai nofarídde kiyá? Kuranor maáni zettót añára nosair, añáráttu é teknolojir uore kintu diyan nái. Bídiyo nombor 1. Yar age insánor beggúnottu aró kamiyabir cómoi ziyán accíl, moksúd ziyán accíl, yían óilde oin zolon. Kissú maincé cíl loiyóre cíl doliyoré oin dóraitó, ar kissú maincé ekkán dargór uottú arekkán dargóre góciyóre oin dóraibólla cectha goittó. 1827or mazé uggúa Briticor farmasis Jon Walker ibáye kissú eksperimentor ham gorá cúru goijjé. Íbaye ze stik loiyóre kemikal din miyai der, é stikkán asimbir mazé ór no faiyóre oinor talor dhákar mazé zaiyóre raikké goi. É sulor mazé é stik yíanor mazé asimbir mazé oinor talottú oin zaiyóre dóri giyói. É sulor mazé gor matár mazé ki aiccé? Ó no ki yíanoré to añára dhoilla mikká mes stik yus gorí fariyum. Yíanttú uri búça solói neela cúru óiye dé yá. Búça solóir uottú zekkán añára hala dag dekí, é barusí inoré banaiyé dé potasiyam kloraid ar dé entimoni salfaid loiyóre. Toi yíanttú é saintis íbar é kamiyabi yían loiyóre manúic ókkolé yá guaré eilla kopi gorá cúru goijjé dé. Yíanttú lóti aijjó foijjonto hár góror mazé búça solói faa za. Toi yá guaiyé yían nizossó codorilla bóliyóre bólke toiyar goijjíl dé noó yá. Bólke golti gorí oinno ekkán jinís nelar ére golti gorí yían invention ói giyói dé. Golti gorár mazé yían toiyar ói giyói dé. Las las é búça solói inoré dhoilla bodhoilla kumpani ókkolé, dhoilla bodhoilla manúic ókkolé kopi gorá cúru goijjé. Ze sulor mazé 1859 mazé Joni Wakaror moot óiye. Yár fore yá guaré elómdar ókkolé nam diyé dé ki? Inventor of Match Stick or title yá diyé dé yá moronor fore. Viewers, añára duniyair mazé ze sulor mazé sóli no accíl, ze sulor mazé oin zolaibólla honókkan torika no accíl, é sulor mazé beggúnottu aró boro ocánti, beggúnottu aró boro moksús accíl dé yían óilde oinoré keéne toiyar goríbou, oinoré keéne zolaibóu. É sulor mazé kissú manúic kintu añára eilla dekkí dé, cíl loiyóre cíl gocíyoré oin nelaitó, ar kissú manúic dargór uottú dargóre gocíyoré oin nelaibar cectha goittó. Mogor las las saidde é invention yían búça solóir mazé aigiyói, búça solóttu yá saidde añára lighter or mazé aigiyói, sólor mazé aigiyói.